Наа алылған программадаңар хабарҷыларға правительство пазының орынҷызы Михаил Побызаков, істеніс паза социальный арачыланыс министрі Татьяна Раменская, правительство пазының аппарат устағҷызының орынҷызы Дмитрий Клыпин чоохтап пиргеннер. Аны Хакасиядағы ӱлгӱлер ікі чылҷа чуртасха кирерлер. Программада, тізең, 70-ға чағын полызығ кӧрілче. Прай хорадығларға 148 азыра миллион салковай салыл парған. Ол ахчадаң 200 азыра миллионы пӧлік тузаланысха парыбызар. Былтыр мобилизация полған, аның хоостыра аймах пасха постановление алғаннар, законнар, кӧбізі оларның наа чылға кире полғаннар. Аннаңар 23 чылда бастапчабыс піс, ӱнетін программа алды кӧнізінең полызығ, и мында ол программа уже парча ниме, кем мобилизация хырдырған, кем сің чааҷылар, контрактниктер, паза, ниме, силовой структураларда тоғынчатхан кізілер, и паза пос сағызынаң парған чааҷылар, доброволецтер, орыснаң чоохтанза, оларға идӧк прай чарыдылча ол программа. Наа программаны тоғындырыбызар ӱчӱн амды Ӧӧркі Чӧп депутаттарының чарадиина сағып аларға киректелче. Оларның тиістіг сессиялары, тізең, килчеткен неделяда иртер. Пістің программа хоостыра хайди заявление пазарға киректер. Хаҷан кізі заявление пасча, піс оңарча, піс пӱӱнгі кӱнге чахсы даа пілбинчебіс, контрактниктер, олар же уғаа кӧптер, аймах пасха частьтарда. Кем анда чааласча, кем чааласпинча, пістің андағ информация чоғыл. Хаҷан кізі ілінче и чоохтапча, что піс андазыбыс, піс уже пос военкомат хоостыра тілибіс, хаҷан подтверждение полар, что кізі анда, анда даа тӧлеглер парлар. Я, ипчізі оңдай пар айланарға, іҷезі айланарға оңдай пар, алай, ну, вот, кем чағынғы кізілері. Ӧӧркі Чӧптің сессиязында хоза законнар алыл парзалар, полызығ ахчалары хара тас одың ӱчӱн пиріл сығар, чурт хони паза тыхтағларға иліглі процент тӧлелер. Депутаттарның чарадии, тізең, наа закон проекттерні хазна законнарына килістіре идібізер ӱчӱн киректелче. Кизек чааларда араласчатхан ветераннарға хаҷанох алынҷа полызығ пирілче. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.